Pathian a min thangṭhat um ko seh. Amen. Hmasa bik ah bantuk in caan bantuk in thawngṭha chim kho ding caan a ka ontu Khrihfa upa cung zong ah tampi ka ngei. Hika hmun ah ka nu zong caan a voihtu ka nu cung zong ah lunglam tampi ka ngei. Tuni ah hin zei ruang ah dah amah theng cu a rak ti. Ngakchia te si ko na belte zei zei dah kan chimh na hnga ve ah na kan zong na rak ruah kho men. Sihmanhsehlaw mah ka lai ti ve thawngṭha chim i thazaang pek hi ka ngakchia lio tein ka dream le ka saduhthah pakhat khi a rak si ve. Hi ka hmun ah hin kan kal hlan tal ah thawngṭha ka chim lo cun kaa ci na bal lo ka rak timi si. Ka nu zong nih cu zong cu Pathian nih ka nu chung zongah rian a ṭuan i hi bantuk in caan ah ka peimi cung zongah lungumnak tampi ka ngei. Hi ka hmun ah hin Thawngṭha chim dingin thla ka rak cam i kaa timhmi le thawngṭha ka chimmi zong thei chim lomi zong nan um ko lai. A ruang cu zei ka ti lai, lam pakhat ka kal in khan pakhat khan ka pial ṭhan peng i thawngṭha chim ka thiam lo tikah khan kehlei kal kehlei kal le zong orhlei khan amah te khan kal lengmang i na ka theihthiam piak lai zong kha vun chim ka duh i ka sia le sia Hrang Lian Thang nih a chim bantuk in khan thawngṭha a chimmi kha zeidah ka lak le ti si loin thawngṭha chimmi kha midang sinah khan zeitindah thazaang ka pek khawh le ti bu in nan ram rat a si nan i ruah a si ahcun nan i fiang ko le ti zong kha ruahchannak ka ngei. Tuni ah hin hika hmun a rami ah hin a ngaihchiami zong a ngaihchia ngaihchia a ummi lunglawmh a duhmi zong kan um kho men. Rian nan ṭuannak zongah tlamtlin lonak chungin tlinnak tlinternak zong a duhmi zong nan um kho men. Buainak vialte chungin buainak vialte chungin luat e buainak zeihmanh ngei lo ting a duhmi zong kan um kho men. Rian kan ṭuannak ah ṭhancho a duhmi zong kan um kho men. Kan herhmi pakhat pakhat zong a um kho men. Cu vialte cu zeitindah kan ngah khawh lai timi biathli pakhat a um. Cucu kan i ruah hna lai. Jeremiah a ngan 29 a hme 33-nak. Jeremiah a ngan 29 a hme 33-nak. Nan ka kawl tikah nan ka hmu lai. Nannih nih nan lung dihlak in nan ka kawl tikah Pathian kan rian nih kan biakmi kan Pathian thawl kan chawnh hram ko seh. Hika hmun ah Baibal kan rak hmuh khawhmi cu vialte a phi theih khawhnak ding le cu vialte tlamtlinternak ding ahcun thlacamnak he a biapimi a si. Cu vialte ngaihchiatnak chungin lunglawmhnak na duh i harnak chungin luat na duh, tlamtlin na duh, na herhmi ngeih na duh a si ahcun thlacamnak kha a hmasa bik ah a biapimi a si. Thlacamnak loin cun mah vialte kha ngeih khawh a si lo. Cun atu ni thawngṭha ka chim dingmi he tombia lei deuh khi tam deuh cu tombia lei khi ka kal le tombia pali panga khi ka rak cawh chih le Isaiah a ngan 38 a hme pakhat in pakua tiang ah khan Hezekiah kong kha kan hmuh khawh. Ka rak rel ti lo i nanmah te tu in khan ca ti rak rel rak rel rak rel piak aw ti zong kha zaangfah kan hal hna. Ka rak Siangpahrang Hezekiah cu Pathian a ṭihzahmi si. Baibal ca zong nih Pathian a ṭihzah i Pathian nawl a ngai, Pathian a duhmi a tuahtu a si tiah Baibal ca nih a kan chimh i kan hmuh khawhmi a si. Sihmanhsehlaw Siangpahrang Hezekiah cu voikhat cu fak ngai le thi dengmang in khin a zaw. Cutikah profet Isaiah cu Siangpahrang Hezekiah sinah a kal i Pathian nih na nunnak aa lak lai, na zaw sau na nung ti la lo tiah a ti. Cutikah Siangpahrang Hezekiah cu ngaihchiatnak le lungretheihnak in a um. Tuni ah hin a rak chuakmi dihlak hi thaizing ah na nunnak a liam cang le sau nung ti lo ti si le cu ahohmanh aa lawm ding kan um hrimhrim na lo i ngaihchiatnak ngaihchiatnak in kan khat le kan nu le kan pa khua le kan nu le kan pa hna seher in atu thengtheng atu thengtheng te lawng hin a chawnmi zong kan um kho men. Innchungkhar caah thlacamnak a ngei bal lomi zong le thlacamnak tu cang ngei hna usih a timi zong kan um kho men. Cu tikah Hezekiah cu a lungfak minung a si bantuk ve minung a si bantuk in lungfak ngai in a um ve. Cu tikah zeidah ka tuah lai tiah cun anih cu hmasa bik aa thim i cu bang lei hoih in Pathian chawnh i Pathian sinah thlacam kha a si. Hezekiah cu Pathian sinah lungfak ngai le thinlung dihlak le thinlung kekuai in thla a cam tikah lungtho ngai in a mitthli tla. Bawipa ka zaangfah ko, ka thlacamnak hi ka ngaihpiak law ka damter ko tiah thla a cam tikah Bawipa nih Hezekiah thlacamnak cu zoh sawsawh loin zoh sawsawh loin Pathian nih thlacamnak a leh i Profet Isaiah nih cun Hezekiah cu Hezekiah sinah va kal ṭhan tikah Pathian nih cun damnak an pek lai i na nung ko lai tiah a ti. Pathian nih kum 15 chung bak nunnak a chap ṭhan. Cucaah tuni ah hin a dam lomi hna kan um kho men. Cu dam a dam lomi hna kan um tikah hin zeidah kan tuah lai ti zong hi buai ding zong a si lo. Thla kan cam paoh a si ahcun Pathian nih cu kan thlacamnak cu a kan theih peng ko. Sihmanhsehlaw kan thlacam peng ah cu a kan ngaih peng ko nain a phi kha kan pek ti kha si hei lo. Mah kha cu nan thlacam ning, nan thinlung kal ning khan aa hngatchanmi kha a si. Esther tuanbia zong kan zoh ṭhan si ahcun Haman nih thil ṭhalo thil ṭhalo mi tuah a timh tikah khan Mordekai cu ngaihchia ngai in a um i thinphang ngai in a um. Cutikah Esther va chimh ding zong kha a ṭih ngaingai. Sihmanhsehlaw a herhmi si tikah an ram luatnak ding a si caah Esther kha va chimh i Esther nih thil sining vialte kha ruah siangpahrang dinhmun pakhat si ve dingin nan khua nan ram mi vialte an thi dih atu chun ta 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 chunnak ah senthang mi vialte thaizing an thi dih le ti sila cu Khrihfa pa pawl cu beidong tak in an um ko le cu mah bantuk kha si ṭhiamṭhiam e. Nan ram vialte zong kha an thi dih cang lai ti kha Esther cu siangpahrang dinhmun pakhat si ve tikah khan ngaihchia ngai in a um e. Khua kha a ruat. Siangpahrang pa kha ton a herh cang hika hmun ah hin. Sihmanhsehlaw siangpahrang pa ton dingah khan anmah lei ah anmah lio ah khan cun siangpahrang pa kha duh paoh in ton kha ngah lomi a si. Duh paoh in ton a si ahcun kutka hmaiah khan thah kha ton kha a si. Sihmanhsehlaw Esther cu siangpahrang pa kha ton a herh. Ton a ton a herh. Esther nih cun khuaruat e Judah mi pawl zong siseh, chaklei thlanglei in ka salmi vialte hna he zong thla kan cam a si ahcun Pathian nih kan thlacamnak a kan ngaih ko lai tiah nithum le zanthum rawl ulh bu tein thinlung tak tein thla an cam. Cutikah Esther nih cun siangpahrang pa cu a va ton khawh. Tluang tein a ton khawh i lunglawm tein a ton khawh. Siangpahrang pa nih thah ding ka si ko lai, thah ding ka si hmanh ah ka ram caah tiin Esther nih a va kal lio ahcun siangpahrang pa cu siangpahrang pa cu Esther he lunglawm tein an i tong i thah loin thil ṭhalo a tawlreltu Haman tu kha thah a tuar. Cutikah Esther le a miphun kha thihnak chungin an luat. Thihnak chungin thihnak chung tiangin a kan luattertu cu thlacamnak lawnglawng hi a si. Harnak kan ton tik zongah siseh, thihnak kan herhmi vialte zong a kan pe khotu cu Pathian a si. Cu Pathian kan halnak ding ah kan halnak ding caah cun thlacam hi a herh. Thlacam zongah hin thinphan tuk ding le ṭha tein bia biathu khai ti bantuk hman hman lengmang zong khi a herhmi si lo. Na duh ning te khan na thinlung dihlak in na herhmi kha Pathian hal law Pathian nih cun an ngaih i an pek ko lai timi zong kha ika thazaang pek kan duh hna. Hezekiah cu dam loin a um hmanh ah Pathian sinah thang thinlung tak le mitthli he thla a cam. Ka thi cang lai ti a theih hmanh ah khan a thinlung dih in thla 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 a rak cam tikah Pathian nih cun a thlacamnak a kan leh. Hika hmun ah hin thlacamnak hmual pipi zong hi kan hmuh khawh. Kei zong kha khuika tuah lio ah khan khuika tuah hlan ah khuika tuah hlan ah khan kum khat chung thlacamnak kan rak ngei. Pathian sinah kan hal i thinlung dihlak tein Pathian sinah zan fatin thlacamnak innchungkhar thlacamnak ah hin kan cam peng. Cutikah a caan a phak taktak ti ahcun Pathian nih thlua a kan chuah i video kan i zaihnak ding i a hmun kan kalnak hmun khi kan tlau ti nak lawng te si. Sihmanhsehlaw background te khan aa do ngai. Pathian thawng in a si ti ko. Thla na cam a si ahcun hmailei caah lung na theih ding zeihmanh an lo. Pathian kut chungah khan a ap cang i Pathian tu nih khan lam an hruai le nangmah nih khan vawlei lei ah ṭha bik in khan lam naa zuam ve kha a herhmi a si ko. Joshua a ngan pahra a hme 12 in 14 tiang zongah Pathian nih cun Joshua thlacamnak Joshua tein thlacamnak cu a leh hna i ni tiang mang hmanh kha a dirter. Pathian nih cun ni tiang nang hmanh he a dirter khawh i kan herhmi kan herhmi van chim lo ni tiang hmanh a dir khotertu ni khua le caan hmanh a thleng khotertu Pathian cu zeitluk in dah a ṭhat i kan mah bantuk Pathian biatu kan si zeitluk in dah a sunglawi. Kan fellowship zong hi kan hnu kum hna in atu kum ahcun ṭhanchonak tampi kan hmu le hi vialte zong hi thlacamnak thawngin a si ṭhiamṭhiam ko. Thlacamnak, thlacam ṭhawnnak zeihmanh um hlah sehlaw hi bantuk in a ṭhancho ding le kan hnu kum hna in a ṭhatnak hlei ding zong zeihmanh a um ding kha a si lo. Mino pawl zong siseh kan hnulei kan hnu kum nak in atu kum ah hin an ṭhangcho tak in ka hmuh. Thlacamnak ruah ulhnak hna thla an cam tikah hin kan fellowship cu ṭhat le a ṭhat le zong ah dah ṭhat lei panh lo cu a chiat lei cam panh lai. Kum dong ah cun mah hna hmanh in hin a ṭha tak i a sangpi Malaysia lak i fellowship lak zongah a ṭha bikmi zong a cang khomi zong a si. Na duhmi a um si ahcun na thinlung dihlak in hal. Thla na cam ah khan a phi ka ngah colh lai ti kha i ruat hlah. Sihmanhsehlaw thla na cam ah khan a phi ka ngah colh lai ti kha i ruat hlah. Tuni thla kan cam i Pathian nih thaizing a kan pek lo ahcun zeitindah si khawh lai ti cu thla ka cammi Pathian dah ka ngaih rua lo ti bantuk khan ruah colh ding khan a si lo. Baibal ca chung hmanh ah thla a cam tikah na thla cam tikah Pathian nih a leh colh lomi zong tampi an um ko. Na lungre theih ding kha si lo i thinsau tein na hngah le Pathian nih khan na duhmi na herhmi cu an pek ṭhiamṭhiam ko lai. Pathian caah cun zeihmanh a herhmi a harmi a um lo i na lungre theihnak vialte kha amah sinah ṭhum law nang cu hnangam tein um ding khan a si. Pathian Pathian nih a kan sernak cu Pathian nih a kan ser tikah hin lungretheih ding hi a kan siang hrimhrim lo. Lungretheih ding a kan sian hrimhrim lo ruangah a Fapa Jesuh a kan pek i Jesuh nih Calvary tlang ah a inn tuar dih cang tikah atu na inn tuarnak, na ngaihchiatnak, na lungtheihnak, na thinphannak vialte hi a laka men a si ko. Nangmah le nangmah kha harnak naa pek tu kha a si. Pathian cungah chia law, i hngatchan law, nangmah kha thinphang lo tein hnangam tein um ko. Pathian nih zei zeizong vialte a khaan dih ko lai. Johan a ngan 15 a hme pasarih zongah Hannah kong kan vun zoh ṭhan ahcun Hannah nih a duhmi le a herh ngaingaimi a saduhthah pakhat cu fapa ngeih hi a si. Hika hmun ah kan duh, kan, kan duh ngaingaimi, kan herh ngaingaimi thil pakhat um ruangah hin kan ṭap bal maw? Hannah cu a duh a duh ngaingaimi fapa pakhat ruangah a ṭap i rawl ei rawl ei lo tiang zongin a ummi a si. Thil pakhat pakhat kan duh tuk ruangah hin hika a rak chuakmi vialte he kan ṭap bal ma? Hannah cu Pathian sinah a kal i Pathian sinah biakinn a thla cam tikah khan zuri hmanh ah khan Eli nih khan a rak ruah. Zuri tiang mang i ruah i thlacam cu zeitluk in dah si hnga? A thinlung dihlak in a au ko. Eli nih a ruahnak ahcun Eli nih a ruahnak ahcun zeitluk in khin dah thlacam le ruahchan a ruah mah tluk i a ruahnak hmanh ah khan mah tluk a si cang ahcun imagine van i ruah ṭhan, van ruah ṭhan le van zoh ṭhan ahcun zeitluk in dah a thinlung dihlak in thla cam le ti kha cu kan hmuh khawh ko. Thinlung dihlak tein thla na cam ahcun dawtu Pathian nih an ngaihpiak lai i an pek ko lai. Hannah chung Hannah zong kha a thinlung dihlak tein a hal, Pathian a hal bantukin kha Pathian a hal lio ah khan Pathian kha promise mi biakamnak pakhat a ngei. Cucu na ka pekmi fapa hi nangmah caah ka hman lai tiah Pathian bia kam i ralo te ah Pathian nih Samuel cu a pek. Cutikah Pathian bia lei ah Hannah nih a karter i Pathian biakinn ah a umter i Samuel cu tlangbawi pakhat le profet pakhat ah a cang. Cutikah nifatin kan nunnak kan herhmi kan duhmi Pathian nih a kan pek tikah lunglawmhnak bia chim ṭhan le Pathian nih a kan pekmi cham ṭhan kha kan philh lo hrimhrim dingmi kha a biapi ngaingai. Minung pakhat pakhat nih bia an thil pakhat an pek i kaa lawm ti na ti lo, hmailei caan na ngaih tikah na pek ṭhan lo ahcun a hnulei ah khan cun pek ṭhan pek le hrawmh kha an duh. Mah te kha cu nangmah te naa rawh khawh ko. Cucaah Pathian nih kan herhmi a kan pek tikah hin lunglawmhnak bia chim hi kan daithlan lo hrimhrim dingmi a si. Hal, hal lei vial thiam ṭung i pek ṭhan vial lawmhnak bia chim lo in lawmhnak bia hmanh chim philh ṭung kha cu san a tlai lo i a kal ning zong kha a hmaanmi a si lo. Cucaah kan halmi Bawipa nih a kan pek, a kan pek kan halmi paoh cu Bawipa nih a kan pek lai. Sihmanhsehlaw cu vialte ah cun daithlang lo tein Pathian sinah lunglawmhnak bia chim kha kan philh lo hrimhrim dingmi a si. Hezekiah chung zong siseh, Hannah chung zong, Joshua chung zong in Pathian nih a thil ti khawhnak vialte a langhter. Thla na cam paoh ahcun Pathian nih an ngeih peng. Sihmanhsehlaw na thinlung dihlak a si le si lo kha cu nangmah cungah khan aa hngatchanmi a si i Pathian nih thlacamnak vialte a ngei dih ko, sihmanhsehlaw a phi kha cu a pe dih lo. Tuni ah thazaang i la usih ti ka duhmi ka rak thimmi thazaang kan lak khawhnak ding caah Bawipa nih thlua kan chuahpiak hram ko seh.